24th of February 2014, 8 o'clock night teaching at Body Heart Sanctuary. Sit in a comfortable posture. Close the eyes gently. Relax our mind and body. Let up our body weight. Don't let it be heavy for the ground. Let go unnecessary tension in the body. Keep our head and body upright, firm and without tension. Let our muscle relax. Don't try forcefully, but let it be naturally. Let our hands relax on our thighs, palms down. If we keep one palm on the top of the other, do without tension in the fingers or without pressing the hand on the other. Keep our breath natural and free. Just be mindful the breath. Keep the breath in the mind. All these actions are to do only, not to reject and not to attach as reality or real importance. We may or may not want to do like this, but we should not think of our own desire. These actions are necessary for all. All are to do only. We must not think about ourselves and our action. We all are using the mind and body, which is to use only, to experience only. To know only. All our physical, verbal and mental actions are to do only. All actions are not to like and dislike. Liking and disliking is continuously happening in our mind. It is because of attachment to be so. If we are able to detach from liking and disliking, there will be less and less liking and disliking what happen in the future. Walking, standing, sitting, speaking, thinking, and the action of mindfulness, all are the power of ever new impermanent nature. Not the power of someone, I or you, not the power of something, mine or yours. Only ever new impermanent nature is doing everything. Because of not knowing the ever new impermanent nature, we misunderstand
that there is something and there is someone. We misunderstand time and place as this time, that time, this place, that place. This and that are only in our mind, not reality. By doing what we all should do, trying to abandon what we are used to do, we must be able to abandon our own habits. We are greedy. We are angry. We are proud of ourselves. These are because of our habits. If we cannot abandon our habits, we must be greedy, angry, thinking highly of ourselves nearly all the time. Because of not knowing the ever-new impermanent nature, our minds are always occupied by someone or something. If we are able to be mindful on our present mind, we can see one after another of living beings or non-living beings. All these are happening in each of our mind. We must know the truth and we must try to find out the truth by practice. All these happenings are caused by attachment. If we don't know the attachment, we can never be free from this cycle of happening. In this way, our mind will never be free from misunderstanding and attachment. We must not occupy this process as mine or yours. We must know the truth and we must be able to find out the truth by practice, and we must be able to detach from this process, from this cycle. If you are grasping, if we are grasping what we used to do, what we used to know, we cannot accept this right understanding. By accepting this right understanding, trying to detach from our normal understanding. By practicing like this, trying to detach from our normal practice, doing which attachment is wrong.
there is attachment because of the wrong understanding of something or someone. The truth is not something, not someone, just ever new impermanent nature. We must be able to help people who are in need. We must keep precepts. We must meditate, but not for us, but for doing only, using only, knowing only, experiencing only. Trying to be represent to the truth. Usually we are representing to someone or something. We are working for us or for our family. We are working for food, for good sleep, for good living standard. Living for food, sleep and accommodation is wrong. We should be alive for the truth, doing only, knowing only, using only, experiencing only. In this way, we can understand the Fourth Noble Truth or original truth. Both of the doing what we want to do and what we should do are to do only, without attachment. To be able to detach from what we are doing, we must do what we should do more and more. Doing with attachment is wrong. So also, working only for ourselves is wrong. Doing what we want to do, doing what we are used to do, doing what we understand, all are wrong. So we must abstain from doing evil things. We must do all the good deeds. We must keep our mind clean and pure. The more we do like this, the power of doing good deeds will be stronger. Only the stronger power of doing good deeds can correct the mistake of detachment. Doing good deeds with attachment is not much difficult, but to be doing only, we must be patient. When the power of doing good deeds becomes stronger, we will be able to be doing only. Close the eye gently. Relax our body and mind.
keep upright our head and body. All these are to do only. To be doing only, we must be able to abandon paying attention to each of our pleasant action. The words cannot solve the problems of not understanding the truth of doing only. Only the continuous action of doing good deeds can solve the problems of not understanding the truth, doing only, using only, knowing only, experiencing only. It is very difficult to explain about the truth of doing only, using only, knowing only, experiencing only. But I'm explaining for many years because it is right to do. Doing only is difficult both to explain and also to understand. Without facing the difficulty, we cannot be successful. If we try by ourselves to know the truth, it is very difficult. If we get the help of Buddha, Dhamma and Sangha, it is possible to understand the truth. When we take the help of trouble jam, we must be able to detach from ourselves and our action. If we cannot detach from ourselves and our action, our attempt will not be successful. The more we practice or work hard, the more we will understand. We cannot do this. In this way, thinking highly of ourselves will be less and less. The pride will go down. The hope to understand will be less and less. We must be able to do good deeds till we understand there is no hope to know the truth. The truth is beyond our understanding. The more we try hard, the more we will understand. We cannot understand the truth. The more you understand like this, the nearer to the truth. Normally, we have strong attachment in ourselves and our ability. This kind of practicing is detaching from ourselves and our ability. To be fully reliant on Buddha, Dhamma and Sangha, we must be able, our mind and body, to be using only. All our physical, verbal and mental action to be doing only. လုပ်တဲ့လုပ်ထိုက်တဲ့ကောင်းမှုကုသိုလ်လုပ်တွေကိုမပြတ်ကြိုးစားပြုလုပ်နေရမှာဖြစ်တယ်လို့
ဒီလိုပြုလုပ်နေတဲ့ပြုလုပ်မှုပြုလုပ်ဖို့အတွက်အသုံးပြုနေတဲ့ဘဝတွေနိလန်းတွေအချိန်ကာလတွေနေရာဒေသတွေအကြောင်းတရားတွေပြုလို့တွေ့ကြုံရတဲ့အကောင်းအဆိုးတွေဆုံးရှုံးမှုတွေအောင်မြင်မှုတွေဒါတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့သဘောကျမှုသဘောမကျမှုတကယ်ဟုတ်တယ်ဆိုတဲ့အထင်မှားမှုတွေကင်းစင်အောင်ကြိုးစားရမှာပါယောဂီတိုင်းကတော့လှုပ်တဲ့လှုပ်ခြင်းအတူတူပဲဘဝချင်းလည်းတူနေတာပဲကွာခြားတာကဒီလှုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီလိုလှုပ်ဖို့အတွက်အသုံးပြုတဲ့ဘဝတွေနဲ့ကံကြိုးပေးတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပြုလုပ်လို့တွေ့ကြုံရတဲ့အတွေ့အကြုံတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့လောဘဒေါသမောဟကိုမဆွလွတ်နိုင်တာနဲ့ဆွလွတ်နိုင်တာနဲ့ကွာခြားတာပါပဲလောဘဒေါသမောဟနဲ့ကောင်းတာပဲလှုပ်လို့မကောင်းတာပဲလှုပ်လို့မခက်ခဲပါဘူးလောဘဒေါသမောဟအသုံးပြုရတာကိုအစွဲကြီးနေတော့လောဘနဲ့တာလှုပ်ရမယ်ဆိုရင်ဘာမဆိုလှုပ်ဖို့လွယ်ပါတယ်မကြည်မနှံ့နဲ့လှုပ်ရမယ်အမှန်မသိမှုနဲ့တငါငါဆိုတဲ့ထင်မှားနဲ့လှုပ်ရမယ်ဆိုလဲဘာလှုပ်လို့အဆင်ပြေပါလိမ့်မယ်လှုပ်ဖို့ကမခက်ခဲပါဘူးဒီကြောင့်ဒီတော့မဲ့ခင်လန်းကြတော့ကိုလှုပ်တတ်တာကလွန်မြောက်အောင်ကြိုးစားရတာပါပြည့်လို့ယုံတက်တက်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားရပါတယ်တော့သဘောကျနေရမှာလည်းမဟုတ်ဘူးမကြည်မနှံ့ဖြစ်နေရမှာလည်းမဟုတ်ဘူးဘာတွေညာတွေဘယ်သူပဲဝါဆိုတာတွေကိုတကယ်ဟုတ်တယ်လို့အထင်မှားနေရမှာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုလူရင်းရောက်စီဖို့အတွက်ကလှုပ်တင်လှုပ်ထိုက်တာတွေကိုကြည့်လို့ယုံတက်တက်တွေးကြုံတက်တက်အသုံးချအောင်တက်တက်ကောင်းတာဆိုတာကိုလည်းသိယုံတက်တက်မမှန်ကန်ကန်သုံးတတ်အောင်ကြိုးစားဖို့ပါပဲကိုယ့်ရဲ့တဘောတယောက်ယောက်ဆိုတဲ့တဘောထားကိုကြိုးစားပြီးတော့စွန့်ရမှာပါဒီတဘောထားကိုမစွန့်လို့နိုင်လို့လဲငါမငါသူမသူဖြစ်နေရတာဘာမှညာမှဆိုတဲ့စိတ်တွေဖြစ်နေရတာကအဲ့ဘာဆွဲညာဆွဲငါဆွဲသူဆွဲတွေကြီးနေလို့အဆွဲဆိုတာကဖြုတ်မှမှန်ပါတယ်မွေးမြူထားရင်မှားပါတယ်လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေတဏှာတွေမာမာနတွေကြီးနေတယ်ဆိုတာဒါမမွေးရမအောင်မွေးမြူလုပ်နေတာပါမွေးကျင်တာမွေးနေတာကိုဆွန့်ပြီးတော့တကယ်မွေးမြူရမယ်စင်ကြယ်တဲ့ဖြူစင်တဲ့စိတ်ကိုမွေးမြူတတ်အောင်ကြိုးစားပါဒီလိုမှန်ကန်တဲ့အလုပ်ကိုယုံကြည်တတ်အောင်ကြိုးစားမှာဖြစ်တယ်လို့ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလဲလက်တွေ့လုပ်နိုင်အောင်ကြိုးစားမှာပါတယောက်ယောက်အစွဲတစ်ခုခုဆွဲရရှိပြီးသားဆိုတော့တယောက်ယောက်အဖြစ်ကိုဟိုတယောက်ကနေဒီတယောက်ကိုပြောင်းပြီးယုံကြည်ဖို့ပေါ့ဟိုတစ်ခုကနေဒီတစ်ခုကိုပြောင်းပြီးတော့မှယုံကြည်ဖို့ကမခက်ခဲပါဘူးလုတ္တတာကိုစွန့်နိုင်မှလို့ယုံတက်တက်ပြုလုပ်နိုင်မှာပါဒုတိယဆိုတဲ့သဘောထားကိုစွန့်လွတ်နိုင်မှလည်းတယောက်ယောက်ကိုကိုစားပြုနေတာတစ်ခုခုကိုစားပြုနေတာမျိုးမဟုတ်တော့ပဲလို့ယုံတက်တက်လှုပ်လာနိုင်ပါလိမ့်မယ်လှုပ်ချင်တယ်လို့လှုပ်ဖို့ကတော့ဘာမှမခက်ဘူးလှုပ်နေကြတာပဲအဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့သဘောထားကိုစွန့်လွတ်နိုင်ဖို့ခက်ခဲတာပါနေချင်တယ်လို့နေမယ်ပြောချင်တာပြောမယ်ထင်ချင်တယ်လို့ထင်မယ်ဒါတွေကလုံနေကြဆိုတော့မခက်ခဲပါဘူးတရားထုတ်တဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီလိုမျိုးတစ်ခုခုကိုအဓိကထားတာကိုဒုတိယကိုအဓိကထားတဲ့အကျင့်ကိုအချိန်တစ်ချိန်နေရာတနေရာကိုအဓိကထားတဲ့အကျင့်ကိုဆက်လွတ်နိုင်ဖို့ပါလိုအပ်ပါတယ်လူတော်မဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုပဲအလိုမပြည့်တဲ့မကျေနပ်တဲ့ပြဿနာတွေဖြစ်နေရတာပါတကယ်လိုအပ်တာကိုဖြည့်နိုင်မှလိုကင်းပြီးတော့ပြည့်စုံလာမှာပါဒါပုဂ္ဂိုလ်နဲ့မဆိုင်တဲ့လိုအပ်တဲ့အလုပ်ပါ
Pogo Gila Meseno, Hualu, Dialu, Sabu, Wipu, Nibu, Apollo me, Jamabu lume, Deshibu lume, Tariaro, Pogune sign, Broma, Soma, Mahode, Lua Chediva. The Geluada of Chine in Sui Tamatare Lua Chedile, Pila Mavabe. To get the Lugaro Logi Logodia Conjun the Piaz Longo Bivare. Qua Lona in Bura Luadava. Lona Musrale, Loni no Lola name Mavabe. Chani ne Shelo Miyavau Dhamma to get Loba Logila and Nalevame. The get Lone Shila, the child Logi Lodia Tamatare, a Lomiara, Pedwavare. The Lulula Lopusraga Go so kind Haradio, Luchana Buluadawa Quama Luchana na Abjedana Seba Lodo Loni Nave, good of all Masona no Hang out as well as I am a buildo. Go so kind Harao, go well Luchame Tawin Shivane, to me a Luchavilu Mayau. Go at the boat how. Kurali Soma Mava ဒုတိယဆိုတဲ့တစ်ခုခုဆိုတဲ့သဘောထားကိုဆွလွတ်နိုင်ခြင်းဒီပြင်လေလွတ်မြောက်ခြင်းအစစ်ပါပဲငါမဟုတ်ငါဥစ္စာမဟုတ်ငါမရှိငါဥစ္စာဆိုတာမရှိတဲ့အမှန်တရားကိုအလုံးနဲ့လက်တွေ့နားလည်အောင်ကြိုးစားပါမယ်ဒုတိယအဖြစ်ကိုအဆုံးရှုံးခံလိုက်ဖို့ပါပဲတစ်ခုခုဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောထားကိုမသုံးမဖြစ်သုံးနေရကဆွန့်လွတ်လိုက်ဖို့ပါပဲဆွန့်လွတ်နိုင်တော့မှလည်းကိုယ့်အကူငါလို့သဘောထားလို့ငါရှိနေတာပါလားဆိုတာငါဥစ္စာလို့သဘောထားလို့ငါဥစ္စာဖြစ်နေပါလားဆိုတဲ့ငါတွေတူတွေဘာတွေညာတွေဆိုတာတကယ်မဟုတ်ပါလားဆိုတဲ့အမှန်တရားကိုနားလည်နိုင်ပါလိမ့်မယ်မဟုတ်တာလုပ်နေတာကိုမဆွန့်လွတ်နိုင်မင်းနဲ့တော့မဟုတ်တာတွေကိုပဲသိနေမှာပါဟုတ်တာကိုသိမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့အမှားကိုပြင်နိုင်မှပဲအဲ့ဒီအမှားပြင်နိုင်တဲ့စွမ်းရည်တတ္တိယမှာအမှန်ကိုလည်းသိနိုင်ပါတယ်ငါကတော့ငါရှိလို့တငါငါလုပ်နေရတာတငါငါလုပ်နေရမယ်လို့ဒီလိုလုံးမှမှန်တယ်လို့အထင်မှားမှာပါဒီကံကြတော့တငါငါလောက်တောင်မဆွတ်လွတ်နိုင်လို့ငါရှိတဲ့အထင်မှားနေတာပဲဆိုတာနားလည်ဖို့လိုပါတယ်ငါရှိလို့ငါလောက်ရမှာမဟုတ်ဘူးငါလောက်လို့ငါရှိနေတာငါဆိုတဲ့အလုပ်ကိုမဆွတ်လွတ်နိုင်လို့ငါဆိုတဲ့သဘောထားကိုမဆွတ်လွတ်နိုင်လို့လားငါရှိနေတာပဲတကယ်မှန်တရားမဟုတ်ဘူးဆိုတာမှန်ကန်ကန်နားလည်သွားဖို့ပါပဲ Teaching is over now. Let's share our merits. May all good deeds we have done day now be dedicated to all sentient beings. May all beings rejoice and share in our merits. Sadhu. Sadhu.